Bachgen aned I ni, mab a roddwyd I ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef cynghorwr y feddwl, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Awn hyd Fethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd I ni. Gadewch I ni weddio. Croeso a chlod I ti, Iesu fab Duw. Am I ti ddatguddio I ni gariad y tad. Croeso a chlod I ti, Iesu fab y dyn. Am I ti gymryd arnat faich ein dynoliaeth. Croeso a chlod I ti, Iesu cynghorwr y feddwl. Am I ti ein tywys o dywyllwch I oleuni. Croeso a chlod I ti, Iesu, tad tragwyddoldeb. Am I ti ein dwyni deulu Duw. Croeso a chlod I ti, Iesu tywysog tangnefedd. Am I ti sefydlu teyrnas tangnefedd yn ein plith. Croeso, clod ac addoliad I ti, Iesu ein harglwydd a'n gwaredwr. Gadewch I ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eiddo ti wedeirnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, bore da iawn I chi gyd, a Nadolig Llawen I chi hefyd. Mae'n hyfryd cael bod yma yn arwain y gwasanaeth y bore yma. Diolch yn fawr iawn I chi am eich presenoldeb. Wy'n siŵr bod chi wedi cymryd lot o ymdrech i'r nifer yno chi ddod y bore yma i'r gwasanaeth yma. Ond I ni yma gyda'n gilydd I ddathlu yn syml y Nadolig a'i neges ganolog am ddyfodiad Iesu Grist. Nawr, chi sydd wedi bod yn dod yn gyson yn ystod yr advent I chi'n gwybod bod Dylan wedi bod yn cynwylle. Fe gaethon ni'r pedwerydd un ddoi a mae'r ola yn cael ei gynne bore yma. Ac yn ystod cynner cynwylle, mae Dylan wedi bod yn adrodd rai o benillion, neu penillion a ysgrifennwyd gan Dr Robin Gwyndaf. A felly dwi am ddilyn ymlaen ar traddodiad y bore yma gyda'r ganwyll olaf yma. A nawr mae'r canhwyllau yn ola I gyd yn dweud bod yr Iesu'n oleuni i'r byd. A bydded i'n unau yn llawen mewn ffydd o leio un ganwyll o gariad bob dydd. A dyna'r celch yn gyflawn am flwyddyn arall. Wel, gadewch I ni ganu emyn 464, 464, ar gyfer heddiw'r bore yn Faban Bach, y ganwyd gwreiddyn Jesen Faban Bach, y cadarn faith o Bosra, y deddfwr gynt ar Seina, yr iawn gaid ar Galfaria yn Faban Bach, yn signo bron Maria yn Faban Bach. 464.
Lysia fel yr oed, ti am ofyn am y noddfa fel yr oed. Salmon fel yr oed, fel yr oed. Mae'r darlleniad yn dod o Efengylig, yr adnodau sydd yn agor yr ail bennod genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan o ddiwrth Cesar Awgwstws i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cerenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i di a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd yr ei mab cyntaf anedig, a'r hwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod ei praidd liw nos, a safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch â gofni, oherwydd wele yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymlith yr rhai sydd wrth ei fodd. O gadewch i ni weddio. Cyflwyno ni ti arglwydd ein moliant a'n diolch am ystyr a llawenydd yr wyl rhyfeddol hon. Diolch i ti am genadwri'r Nadolig, am ddiwdod yn plygu at ein gwendid ni, am fawredd yn amlygu ei hun mewn gostyngeidrwydd, am rym a chibol mewn baban diamadferth. Diolch i ti am lawenydd y Nadolig, am newyddion da i'w dathlu, am garol a chan i seinio'i clod, am bob mwynhad a gawn yng nghwmni'n gilydd. Diolch i ti am ysbryd y Nadolig, am garedigrwydd a sirioldeb, am y boddhad o roi a derbyn, am heilioni a hwyl, am gwmni a gwledd. Diolch i ti am her y Nadolig, am y geni mewn clodi sy'n herio'n bywyd golidog, am y gwleiddra sy'n cywilyddio'n balchder, am y tangnefedd sy'n ceisio lle yn ein calonnau. Cyflwyno ni ti o Dduw o fudiau a helyntion dy blant a phawb sydd mewn angen yn y Nadolig hwn. Gwared ni rhag anghofio yng nghanol ein digonedd y cleifion
a'r cystuddiol, y tlawd a'r newynog, yr unig a'r trallodus, yr rai sydd yn dioddau oherwydd gwrthdaro ac yn gorfod ffoi rhag rhyfel. Tywys hwy at y Crist a ddaeth i'r byd, i weini wrth y llesg a'r gwan. Cymorth ni wrando ar gan yr angylion, ac i geisio tangnefedd ar y ddaear. Tangnefedd rhwng cenhedloedd a phobloedd, tangnefedd yn ein perthynas a'n gilydd, tangnefedd yn ein cartrefi ac yn ein calonnau. Bydd gyda phob un sy'n annwyl i ni, a rhai sydd ymhell oddi cartre, a dyro i bob yr un ohonom y Nadolig hwn ddedwyddwch a llawenydd dy bresenoldeb trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, os rwy'n wedi cael rhyw anreg diddorol y bore yma, se? Morgan, ges ti rhywbeth? O ti moyn? Do fe? Ges i VR headset. VR headset? Waw. Ti'n mynd i roed o fe dyty ni, i ti? O. Beth amdano ti, Elen, ges ti rhywbeth? O ti'n casglu vinyl i ti? O, da iawn ti, waw. Wy'n yn impressed. O ti'n da iawn, da iawn. Rwy'n arall ti cael rhyw anreg arbennig, te? Rwy'n arall eisiau rannu gyda ni? Na? Ie, mae yna lot o luniau wedi bod ar Facebook y bore yma, dos e? Mae pobl mewn matching pyjamas ar hyd y lled y wlad yma. Os. Falle dylen ni wneud hwnna Nadolig nesaf, gofyn i bawb ddod yn ei pyjamas, chi'n modd? Bod ni'n matcho'n gilydd yma. Ie, diddorol, mae hwnna di mynd yn rhyw draddodiad newydd. Mae'n rhyfedd fel mae'r traddodiadau yma yn datblygu, yn dyn nhw. Hen traddodiadau yn gorffen, traddodiadau newydd yn dechrau. Os problem dyn ni, boes? Gyda'r cyfrifiadur. Gewn ni funud fach te, jyst i sortio hwn allan. Ie, yn diwedd mae'n rhyfedd fel mae'r traddodiadau yn datblygu ac yn newid, a phobl yn dod ar ryw bethau newydd o hyd ac o hyd. A mae'n dda bod hynny'n digwydd yn diwedd, mae'n rhoi ryw olwg ffres a newydd i ni ar y Nadolig hefyd, ac falle yn neud i ni feddwl am y neges mewn rhyw ffordd newydd, rhyw ffordd wahanol, a mae hwnna'n beth da. Oedden ni'n iawn? O, reit, ti ni wedi dod. Diolch am hynny, achos o'n i'n poeni bydde hwnna ddim yn digwydd. Wel, meddwl o'n i y bore yma, a dwi'n eisiau bod yn hir iawn, ond meddwl o'n i, chi mod, y rai yna chi yn gwybod wedi gweld yn yr rifyn diweddara o'r cylchgrawn Cristion. Mae yna gyfieithiad neu addasiad, dylen ni ddweud, nes i o geiriau Saesneg sgwennwyd rai blynyddoedd yn ôl gan wr o'r enw Graham Adams o Troubled Town of Bethlehem, o ddinas drwblus Bethlehem. A mae honna, wrth gwrs, yn fersiwn gyfoes o'r hen garol o Little Town of Bethlehem. Nawr, fe sgrennes i'r geiriau rhyw 2 flynedd yn ôl ar gais Dylan. Oedd e wedi defnyddio'r fersiwn Saesneg yn un o'r Oedfawon oedd yn arwain Dydd Nadolig. A gofynnodd fydde rhywun yn barod i gyfieithu y geiriau'r Gymraeg, a nes i roi tro arni. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi dod yn hynod berthnasol erbyn hyn o ystyried yr hyn sydd yn digwydd ym Mhalesteina nawr. Nawr, go bryn caiff yn fersiwn i cynnwys yn cyneuon ffydd unrhyw bryd. Ond wrth gwrs, mae yna 2 fersiwn Gymraeg gyda ni yn dos o'r garol wreiddiol yn cael ei cynnwys yn cyneuon ffydd. O dawel ddinas Bethlehem ac o ddinas fechan Bethlehem, sy'n awgrymu bod y garol wreiddiol wedi dal dychymyg pobl yn y gorffennol,
Ac felly, ar ôl cyfieithu'r Garol, ar ôl addasu'r Carol, fersiwn Graham Adams i'r Gymraeg, dyma fi'n penderfynu mynd yn ôl at y Garol wreiddiol, oedd wedi dal dychymyg pobl yn y gorffennol, a trio ffindo mas beth oedd y tu ôl, beth oedd yn gwneud i mor arbennig. Mae'r geiriau Saesneg lan fan hyn o Little Town of Bethlehem, a mae'n Garol sy'n dod yn wreiddiol o America, o ddinas Boston ym Massachusetts. Ac yn eiriau ysgrifennwyd gan un o bregethwyr enwocaf a mwyaf charismataidd y bedwaredd ganrif ar 15, gŵr o'r enw Philip Brooks. Ganwyd Brooks yn Boston, a fe ddath e fewn i'r eglwys, fe fydd yn gweinydogeithi mewn sawl lle gwahanol, a fe ddath e nôl i Boston fel reithor yr eglwys yn y fan honno, yn 1869. Nawr, oedd Brooks yn wrthwynebydd cryf i gaeth wasanaeth, slavery. Ac yn yr ryfel cartre, oedd e'n cefnogi, wrth gwrs, taleithiau'r gogledd. Oedd eisiau ryddhau, oedd eisiau ryddhau'r caethweision. Ac oedd e'n gefnogwr brwd iawn i Abraham Lincoln, yn ffrind personol i Lincoln, a chymod oedd e'n frwd iawn o'i blaid. Nawr, fe effeithiodd y ryfel cartre a'i ganlyniadau'n ddwfn iawn ar Brooks. Ac oedd e'n gredwr mawr mewn cymod a mewn maddeiant ac yn bleidiol iawn dros heddwch, a fe draffododd e bregaeth sydd mae'n debyg yn enwog iawn ym Mhrifysgol Harvard i gofio nid jyst y bobl ar un ochr yn y ryfel, ond y rhai ar y ddwy ochr a ddioddefodd ac a fi farw yn ystod y ryfel cartre. Fe deithiodd Brooks i Balestina, a mae'n disgrifio mewn dyddiadur i ymweliad a'i daith o Jerusalem i Fethlem ar y noson cyn Nadolig. Yn teithio yng ngolau'r sêr trwy geiau oedd yn llawn defaid ac yn gweld bugeiliaid yn gwylio drostyn nhw. Yr un traddodiad, yr hen traddodiad yn dal i fynd ymlaen, a cyrraedd Bethlem ar gyfer Oedfa Nadolig yn y man lle dwedir yn draddodiadol y digwyddodd y geni. Gwasanaeth yn dechrau am 10 y nos ac yn gorffen am 3 y gloch y bore. So cofiwch eni tro nesaf fyddwch chi'n cwyno bod y cwrdd yn hir, reit? Ond, a fe effeithiodd, fe gafodd y gwasanaeth a'r ymweliad yna effaith fawr ar Brooks. Gath ei gyffwrdd yn ddwfn gan yr awyrgylch o heddwch a thywelwch oedd yn Bethlem ar y pryd ac yn y wlad ar y pryd. Ac yn arbennig o gofio'r hyn oedd wedi gweld ac wedi bod yn rhan ohono fe yn y ryfel cartre. A yn dilyn hynny wedi dod nôl a troi'r profiad yn ei feddwl, fe gyfansoddodd y geiriau o Little Town of Bethlehem. Fe gofynnodd i'r organydd i sgrifennu tôn ar ei chyfer, a mae'r dôn honno, dyw i ddim yn ynganeuon ffydd, ond mae'n dôn sydd yn cael ei ddefnyddio pan mae'r Garol yma'n cael ei chanu yn America, dyma'r dôn. Mae Mena, allwch chi ware'r dôn St. Louis i ni, please?
Dyna'r dôn, byddwch chi'n, sy'n ni'n America, sy'n ni'n Boston neu'n America dyddi yma, y bore yma, byddwn ni'n canu'r garol ar y dôn arbennig yna. Mae'n debyg o Brooks wedi dweud ar y pryd, I don't think this carol live beyond this Christmas. Ond, wrth gwrs, mae wedi goroesi yn dwi bron i 2 ganrif, a wedi hen ennill I fflwy. Mae'n rhan o wasanaeth 9 llith a charol Coleg Kings Cargrawnt, os welwch i'r raglen neithiwr ar teledu, oedd hi'n cael ei chanu yn y fan honno. Mae'n un sydd wedi ennill I fflwyf. Wel, fel o'n i'n dweud, mae'r garol Saesneg wedi esgor ar 2 fersiwn Cymraeg sydd yn caneuon ffydd. Mae'r cynta yn gyfieithiad ffyddlon o garol Brooks gan wr yr enw... Di droi fy mlaen I fi, please. Eithaf ymlaen? Mae ni. Gan gwr enw David Lewis, neu ap Ceredigion, fel oedd e'n cael ei alw. Oedd yn ffeirad yn eglwys Loegr ar y bryd, cyn y datgysylltu, ond fe fi'n gwasanaethu mewn sawl plwy yng Nghymru, ac yn dod yn y diwedd yn reithor Llansadwrn yn Ynys Môn yn 1915, a fanna fi oedd tan buodd e farw yn 1945. Mae'n ddiddorol, chi'n modd, o'n i'n dweud oedd beth effeithiodd ar Brooks, yn dyfe, oedd e wedi bod trwy brofiadau ryfeddol, wedi bod trwy brofiadau ofnadwy yn y ryfel cartre. Wel, oedd David Lewis hefyd, chi'n modd, oedd e'n byw mewn a gweinidogeithi mewn byd cythryblus iawn. Fe ath e'n gurad I Llanllechyd ger Bethesda yn 1915, 2 flynedd ar ôl streic chwarel y Penrhyn. Ac I ni'n gwybod cymaint o ddrwg deimlad, cymaint o gasineb, cymaint o raniad a choswyd a fi yr adeg honno, yn dyfe. Nid oes bradwr yn y tŷ hwn oedd y geiriau, chi'n modd, oedd mor gyffredin. Falle bod rhaid o chi wedi clywed raglen Dei Thomas rai wythnosau yn ôl, a John Llewellyn Williams yn sôn am y llyfr mae wedi sgwennu ar hanes y streic ac am yr effaith gafodd ar y teuluoedd oedd e'n beth ofnadwy. A mae'n siŵr bod Lewis wedi gorfod delio gyda adladd aftermath y streic yn dyfe, a cheisio cymod a maddeiant a chyd ddealltwriaeth rhwng I blwyfolion o'r 2 ochr. Oedd fanna ar adeg tyngedfennol honno. Wedyn ath ei Sir Fôn ar ddechrau'r ryfel byd cynta, a'r holl golli bywyd gwastraffus a fi'r adeg honno. A fe welodd y ryfel arall yn dilyn hynny. A mae'n siŵr fod pwyslais Brooks ar dawelwch a heddwch wedi apelio'n fawr at Lewis hefyd. Beth am ganu y pennill cyntaf yma, os yw Mena'n barod I ware y dôn I ni. Mi'n ganu fer yn eistedd o... Ddinas fechan Bethlehem, o'r dawel gwely'r dydd, mewn hyd mor byr o dan y sir, sy'n disgawdaeth llofryn, and
Wel, fel i'n dweud, mae hwnna'n gyfieithiad llythrenol bron o garol Philip Brooks. Ond mae yna fersiwn arall o'r garol gyda ni yn y cynnion ffydd, sydd yn un poblogaidd iawn yn dweud gwaith Ben Davies, gweinidog Panteg ysglafera. Dyw e ddim, nid cyfieithiad yw o'r garol, ond mae'n dweud i hunan mae'r garol wreiddiol nath i ysbrydoli fe i sgwennu. I fynd ati i gyfansoddi o dawel ddinas Bethlehem. A mae'n dweud, os meddyliwch chi am y geiriau, yn aml i ni'n canu'r carolau yma, ni ddim yn meddwl am y geiriau. Ond mae yna ddau beth yng ngharol Ben Davies sydd yn sefyll mas o stori'r Nadolig. Un yw'r, mae yna bennill am y bugeiliad, os chi'n cofio. Ac oedd Ben Davies, pam oedd e'n grwtyn ifanc iawn, oedd y teulu yn cadw defed ar y mynydd du. Ac fel bachgen ifanc, oedd e allan ar y mynydd ym mob tywydd yn gofalu am y defaid. A mae hwnna siŵr o fod wedi ysbrydoli yn ysbrydoliaeth yn y garol yna. A pan oedd e'n 12 oed, be rhaid o fe'n i weithio dan ddeiar. Ac mae'n dweud i hunan oedd y lawr yn y pwll glo am tua 12 awr y dydd. Fe fies i am 9 mlynedd, wedodd e. O fis Medi hyd yn Nadolig, byth yn gweld golau dydd, ond ar bnawn Sadwrn a dydd Sul. Ac wrth gwrs mae'r golau yn cael sylw yng ngharol Ben Davies, yn diwech chymod, pa ddieithr wawr sy'n dod i lawr, medde fe. Pa ryw dragwyddol ddydd. I ni'n gallu gweld yr dylanwadau ar y garol yna. Wel, ganwn ni hon hefyd, ar y dôn Forest Green, efe? Fe ganwn ni hon ar y neistedd hefyd. Wel, ni'n dod at y fersiwn diweddara. Dwi'n meddwl bod hwn ar na ni. Fel o'n i'n dweud, dyn o'r enw Graham Adams ysgrifennodd yr addasiad yma o'r garol yn Saesneg, nôl yn y flwyddyn 2000. A mae'n debyg beth nath i ysbrydoli fe, oedd bod pennawd papur newydd ar y pryd, darllen mewn papur newydd ar y pryd, Christmas is cancelled in Bethlehem. Achos yn y flwyddyn 2000 oedd cyrffiw ar y llain orllewinol ar y West Bank, oherwydd y gwrthryfel a gychwynnodd yn mis Medi 2000 ac ath mlaen am bron i 5 mlynedd. Ac oedd strydoedd Bethlehem yn wag ac yn dawel. Ond nid am yr un reswm a pam oedd, nid yr un awyrgylch oedd a pam oedd Philip Brooks yn teithio trwy Bethlehem adeg yna, ond o achos bod nhw ddim yn cael bod allan ar y strydoedd, ond a gyrffiw yn wag ac yn dawel. A dyna gefndir fersiwn Graham Adams o'r troubled town of Bethlehem, with conflict still you lie. Above your deep but restless sleep, indifferent stars go by.
Yet in your dark streets may you find resilient, endless light. For hopes and fears of all the years were born in you one night. A mae'n garol rymus iawn. Mae rhaid dweud hynny. Ond dyma fersiwn Gymraeg i, mae'r pennill cyntaf fanna. A 20 mlynedd heibio ers fersiwn Graham Adams. A falle byddwn ni'n dweud, wel, does dim byd wedi newid, nag os. Does dim byd wedi newid. Yn ddiddorol iawn, fe ges I e-bost wythnos diwetha, oedd yn dechrau gyda'r geiriau yma. Bethlehem is usually at the centre of Christmas festivities, full of pilgrims, lights and decorations. But this year, Christmas is very different. All the festivities in Bethlehem and across the West Bank have been cancelled. Christmas in Bethlehem has been cancelled 2000 o flynyddoedd yn ôl. Nôl yn y flwyddyn 2000, a dyma ni eto. Festivities in Bethlehem and across the West Bank have been cancelled. Instead, the birth of Christ will be marked with solemn prayer and mourning for the ongoing war in Gaza, as well as the crisis in the West Bank. Felly mae'r garol yn hynod berthnasol yn dywi. Mae'n sôn am bethau fel y gyma nhw heddiw. Oedd Philip Brooks yn sôn am bethau fel yr oedd nhw yn ei ddyddiau fe, ond mae'n garol diweddar fersiwn dwi'n sôn am bethau fel y gyma nhw heddiw. Ond hefyd, mae bod ni'n mynd yn ddigalon ynglyn â'r sefyllfa, fel mae pob fersiwn o'r garol yn ceisio dweud, mae rhaid alati o beithio. Yn dyfe, dyna yw neges y Nadolig. A mae'r e-bost ges I wythnos diwetha, mae hwnna mynd yn ei flaen I weid, but amid the darkness of the current situation, Bethlehem's Christians say that the Christmas story still brings comfort and hope. A dyna wel, chi'n modd, diw'r geiriau ddim lan ar y sgrin gen I, ond dyna beth mae Carol Douglas Adams yn dweud yn ei bennill ola, dwi wedi trio cyfleu'r un peth yn y pennill ola o'n fersiwn I hefyd. O blentyn eofn Bethlehem, grymusa ni yw'n cri, I rannu hedd, a chwalu'r cledd, a charu fel gwnes di. Cyhoeddwn gyda'r engil gynt, tangnefedd ar y llawr, gan ddwyn ynghyd dy blant I gyd, yn un mewn teulu mawr. Gadewch I ni weddio yn syml I orffen. Ddewyn heddwch, ar fore dydd Nadolig, clywyn gweddi dros Bethlehem. Gweddiwn am heddwch, diogelwch, ac am ddiffynfa I bawb sy'n byw yn yr ardaloedd hynny. Gweddiwn am weld diwedd ar yr argyfwng yma, heb fwy o golli bywyd. Gweddiwn dros yr aianafwyd ac sydd mewn cyfyngder, y cant brofi dy bresenoldeb iachusol. Gweddiwn bydd y rai sydd mewn grym ac sy'n gwneud penderfyniadau yn dilyn llwybrau cyfiawnder, trigaredd a heddwch. Gweddiwn am weld werth ac urddas ar bob bywyd. Ac yn lle'r gweiddi am ddial a dinistr, bydded i'r bobl glywed sŵn cleddyfau'n cael eu curo'n geibiau a gweiw ffyn yn grymanau. Gweddiwn am weld y dydd lle na ddysgu'r rhyfel mwyach. A bydd Bethlehem unwaith eto yn ddinas dawel, genedigaeth, man geni, yr arglwydd Iesu Grist, tywysog tangnefedd
Amen. Wel, gadewch i ni ganu orffen emyn 463, o deiwch fyddloniaid o Olltan Orfoleddi, o deiwch i Fethlem dref, welef ei anwyd brenin yr angylion, o deiwch ac addolwn, o deiwch ac addolwn, o deiwch ac addolwn, Grist o'r nef. 463. Daiwch ffyddloniaid Olltan Orfoleddi, o daiwch i Fethlem dref. Welef ei anwyd brenin yr angylion, Fechai'n caedwad, her fech welly teddiw gogoniant i ddenw drwy'r faia radneb. Gair y tragoeddol yma'n ddyn ymddengys, daiwch ac addolwn, o daiwch ac addolwn. Jyst i'ch atgoffa chi, fe fydd yna wasanaeth yma bore dydd Sul nesaf o dan ofal y Dyfrig. Gwasanaeth yn dechrau am 9:45 bore dydd Sul. Diolch yn fawr iawn i Mena ar yr organ y bore yma, a diolch yn fawr i Felicity a Richard hefyd am bod ar yr offer technegol. Dewch i ni roi'n gofal i'r arglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda phob yr un ohonam, dros y Nadolig, ymlaen i'r flwyddyn newydd ac ymlaen hyd byth. Amen.